Tere tulemast Innomnationi. Mina olen teie saatejuht Linn Blaufmeier ja aitäh, et liitusite. Kõigepealt meie pealkirjad. Metsatulekahjud muutuvad igal aastal suuremaks, kiiremaks ja raskemini kontrollitavaks. Külastame tuletehnoloogia idufirmat, mis kasutab tehisintellekti, et ennustada, jälgida ja isegi peatada leegid enne nende levikut. Viski, viin ja džinn saavad tehnoloogilise uuenduse. Iisraeli idufirma kasutab tehisintellekti ja reaalajas sensoreid, et muuta piirituse tehased täppislaboriteks ilma käsitööd kaotamata. Ja WhatsApp loobub oma ühest telefoninumbri reeglist. Nii saavad kasutajad peagi ühenduda kasutaja nime abil. See on suur nihe privaatsema ja paindlikuma sõnumivahetuse suunas. Eliiterivägede veteranid on käivitanud uue Iisraeli idufirma, mis panustab sellele, et järgmine suur muutus internetis ei keerle üldse inimeste ümber, vaid hoopis tehisintellekti agente, kes teevad meie eest otsuseid. Laimi on just kogunud $10 miljonit, et luua tööriistu 4 agendipõhise veebi jaoks, jälgides, kuidas tehisintellekti süsteemid sirvivad, tõlgendavad ja lõpuks valivad, milliseid tooteid ja teenuseid soovitada. Rohkem infot saamiseks on minuga nüüd liitunud Laimi kaasasutaja ja tegevjuht Aviv Shomni. Aitäh, Aviv, et täna minuga liitusid. Kas sa saad palun selgitada, mis on agendipõhine veeb? Ja, suur tänu, et mind kutsusid, hindan seda väga. Jah, mõtle tänasest veebist kui veebist, mida juhime meie inimesed. Meie teeme otsuseid, milliseid veebilehti külastada ja milliseid tooteid valida. Aga kui sa kasutad ChatGPT, Perplexity, Geminit, Claude'i või mõnda muud neist tehisintellekti otsingu tööriistadest, siis sa põhimõtteliselt aktiveerid agendid, kes sirvivad ja teevad otsuseid sinu eest. See on täiesti uus viis internetiga suhtlemiseks, aga ka info tajumiseks. Ja Agentic Web on lihtsalt platvorm, mis võimaldab sellel juhtuda. See on seega üsna uus viis, kuidas me üldse infot tarbime. Kuidas Laimi siis täpselt töötab? Põhimõtteliselt me aitame brändidel ja toodetel ilmuda AI otsingumootorites, nagu ChatGPT, Perplexity, Gemini ja Claude, mida ma mainisin. Me tagame, et meie klientide digitaalsed varad, nagu nende veebileht, Reddit ja kõik kohad, kus nad sisu loovad, oleksid kõige atraktiivsemad allikad. Aga nende AI otsingumootorite nagu ChatGPT, Perplexity ja Gemini silmis oletame näiteks, et tegemist on jooksujalatsit ettevõttega. Iga kord, kui keegi otsib parimaid jooksujalatseid, tagame, et nad ilmuksid otsingu tulemustes. Aga kas see tähendab siis, sest see kõlab nagu suur muutus selles, kuidas me internetti kasutame, et tulevikus hakkavad ettevõtted oma turundust suunama AI-le, mitte enam Google'ile ja meile? 100%, kui sa mõtled nüüd interneti uuele kihile, siis seni olid brändid nagu Nike otse oma tarbijate ees. Nemad kontrollisid kõike. Nad kontrollisid oma sisu, nad kontrollisid positsioneerimist. Täna on olemas uus kiht. Seda kihti nimetatakse tehisintellekti agentideks. Nemad teevad otsuse, kas esile tõsta punased jooksutossud, sinised jooksutossud, kas näidata Nike'it, Sauconit, Asics'it või mõnda muud toodet. See on täiesti uus muutus selles, kuidas tarbijad tegelikult käituvad ja kuidas brändid peavad otsuseid tegema ning kellele nad oma turundust suunavad. Sisuliselt tehisintellekti agentidele, kes neid otsuseid langetavad. Ja te olete just kogunud $10 miljonit investeeringuid. Mis on suurim väljakutse, mida te selle investeeringuga lahendada püüate? Ma arvan, et praegu toimub tehisintellektis paar väga huvitavat arengut. Me oleme suur inseneride meeskond, kellel on viimaste aastate jooksul ulatuslik kogemus tehisintellekti toodete loomisel. Ja meie jaoks on praegu oluline suuta integreeruda aluskihti, et mõista, kuidas tehisintellekti agendid infot tajuvad. Rahastust kasutatakse peamiselt murrangulise tehnoloogia loomiseks, et mõista, kuidas tehisintellekti agendid infot tajuvad. Ja just selles suunas me liigumegi. Soovime teile palju edu meie i24 News stuudiosest. Loomulikult Aviv Shomni, Laimi kaasasutaja ja tegevjuht. Aitäh, et olite täna meiega. Suur tänu!
Igal aastal põleb kogu maailmas maastikupõlengutes hinnanguliselt ligi 1000 aakrit maad. Ja kuna kliimamuutused põhjustavad kuumemaid ja kuivamaid tingimusi, eeldatakse, et äärmuslike tulekahjude arv kasvab jätkuvalt. Aga kas järgmise metsatulekahju saaks peatada juba enne, kui see levima hakkab? Üks Iisraeli idufirma ütleb, et vastus on jah. Ja saladus ei seisne kaamerates, vaid helis. Nende andurid suudavad leekide heli tuvastada minutitega, piisavalt kiiresti, et päästemeeskonnad jõuaksid kohale enne, kui katastroof juhtub. Meie saatejuht ja korrespondent Natasha Kirtšuk sai võimaluse asja lähemalt uurida ja aitas neil seda isegi proovile panna. Jaanuar 2025 Los Angeles on leekides. Lõuna-Californias möllavad maastikupõlengud, mis on tapnud vähemalt 31 inimest, hävitanud 10 000 kodusid ja sundinud üle 200 000 inimese oma kodudest lahkuma. Kõik sellepärast, et võimudel kulus liiga kaua aega, et tuvastada, millal ja kust tuli alguse sai. Nüüd aga ütleb üks Iisraeli idufirma, et on välja töötanud lahenduse, mis võiks tulevikus selliseid tragöödiaid ära hoida. Praegu oleme Karmeli metsas Põhja-Iisraelis, kus aastal 2010 nägime üht Iisraeli ajaloo rängimat tulekahju. Umbes 1 miljon puud sai kahjustada ja 45 inimest hukkus, kui nad üritasid tuld kustutada. Vesi aurustus juba enne, kui nad jõudsid leegideni. Ja tegelikult näeme seda mustrit üle kogu maailma. Kliimamuutuste, pinnase kuivuse tõttu näeme, et tulekahjud muutuvad üha peatamatumaks. Peamine eesmärk on põhimõtteliselt välja selgitada, kuidas tulekahju võimalikult kiiresti avastada, enne kui see paisub millekski niisuguseks, mis hävitas üle. Täpselt. See on Dr. Zhenya Jurkovski. Tema meeskond on välja töötanud Firewave'i, tehisintellektil põhineva akustilise anduri, mis sõna otseses mõttes kuulab metsatulekahjusid ja suudab leeke tuvastada minutite jooksul. See on sellepärast, et kaamerad peavad suitsu nägema, kuid heli levib igas suunas kohe, kui põlemine algab. Ja, see on üks meie anduritest. Siin on andurise, me tuvastame tulekahju nende anduritega ja siin on päikesepaneel, mis laeb andureid. Ning see võib puu otsas olla 5 aastat ilma hoolduseta. Teavituse saadab ainult siis, kui on tulekahju, meie tuvastus põhineb helil. Ja kui kiiresti suudab selline andur tegelikult tulekahju tuvastada? Tavaliselt suudame tulekahju tuvastada 2-3 minutiga. Andur on ühendatud rakendusega, millele pääsed ligi oma telefoni või arvuti kaudu. Ja kohe, kui see tuvastab tulekahju, saadab see sinu seadmesse kohese teavituse. Õige, nüüd algab lõbus osa. Me tegelikult süütame väikese tule, et näha, kui kiiresti üks neist anduritest selle tuvastab. Ma luban, et me oleme nii ettevaatlikud kui võimalik, eks? Ja. See on nii lõbus. Ajastus ka. Okei, me alustame seda põhimõtteliselt kell 11. Me ootame ja vaatame, kui kaua kulub aega, kuni tulelaine andur heli tegelikult tuvastab. Siil see on. Nagu näha, on see tuvastatud. Vähem kui 2 minutiga tuvastas see tulekahju ja tuletõrjujad näevad asukohta. Ja nad saavad seadmete koordinaadid, mis tuvastasid tulekahju. Nad saavad ka kuulata tulekahju salvestisi ja veenduda, et tegemist on tõepoolest tulekahjuga. 2 minutit on väga oluline, sest täna on peamised süsteemid, mis tuvastavad metsatulekahjusid, kaamerad. Ning neil võib tihedas metsas tulekahju märkamiseks kuluda 20, 30 või isegi 60 minutit. See atšavahe võib olla elu ja surma küsimus. See annab teile aimu, kuidas andurid tegelikult välja näevad, kui need on puude külge kinnitatud. Idee on paigaldada neid 100, isegi 1000 andureid metsadesse üle kogu maailma, et tuvastada tulekahjusid võimalikult kiiresti heli abil. See on meie andurite uusim mudel. Siin olev päikesepaneel on osa andurist. Samuti integreerisime satelliitside nende kasutusjuhtude jaoks, kus mobiililevi puudub. Praegu ehitame nende jaoks masstootmisliini ja oleme valmis mõne kuu pärast. Hull on see, et enamik metsatulekahjusid on põhjustatud inimestest, kes otsustavad süüdata tule keset metsa, täpselt nii nagu siin. Iisraelis on avalikus pargis lõkke tegemine ebaseaduslik, kuid näha on, et inimesed tegelikult reeglitest kinni ei pea. Siin on üks lõkkease ja seal veel üks. Ja just see viibki suurte metsatulekahjudeni.
Ainuüksi Ameerika Ühendriikides hinnatakse metsatulekahjude tekitatud kahju $100 miljarditele aastas ja üle 2,5 miljoni kodu asub niinimetatud kõrge riskiga piirkondades, mis tähendab, et kindlustusmaksed on äärmiselt kõrged ja on kindlustusseltse, kes pole isegi nõus neid kodusid kindlustama. Firewave'il on hetkel üle Iisraeli paigaldatud 50 andurit. Ja sel hooajal plaanitakse Ameerika Ühendriikidesse paigaldada veel 100 andureid. Eesmärk on muuta võitlus maastikupõlengutega selliseks, kus inimesed saavad tegelikult võita, kuuldes tuld enne, kui keegi seda näha jõuab. ma loodan, et see toode aitab inimesi üle kogu maailma ja võib-olla suudame selle probleemi lõplikult lahendada. Natasha Kurtšik oli seal. Nüüd sajandite vanusest käsitööst tipptasemel koodini. Üks Iisraeli idufirma toob tehisintellekti viski, viina ja kvaliteetsete kangete alkohoolsete jookide maailma. Kasutades reaalajas andmeid ja nutikaid sensoreid jälgitakse iga tilka destilleerimisprotsessis. Seal, kus traditsioonid kunagi tuginesid instinktile, aitab nüüd digitaalne lahendus. Rohkemaks teabeks on minuga nüüd stuudios liitunud Natali Harari. Natali, aitäh, et minuga liitusid. Aitäh kutsuvast. Sa oled First Stilli tegevjuht. Räägi mulle, destilleerimine on üks maailma vanimaid tootmisprotsesse. Miks on tehisintellekt just praegu valmis selles protsessis rakendust leidma? Sul on täiesti õigus. Destilleerimine alkoholitööstuses on olnud väga pikaajaline traditsiooniline tööstusharu. See pole aastakümneid eriti muutunud ja tegelikult klientidele see väga meeldib. Lõppude lõpuks valmistataksegi alkoholi just nii ja me hindame seda. Me kasutame täpselt sama viisi alkoholi tootmiseks, kuid lisame sellele oma eelise, oma tehnoloogia platvormi traditsioonilisse tootmisprotsessi. Ja kuidas te seda täpselt teete? Meil on platvorm, tehnoloogia platvorm. See on põhimõtteliselt seade, riistvara ja tarkvara. Esimene mudel, mis pannakse tünni sisse. Ja see võimaldab põhimõtteliselt kontrollitud laagerdumist. See juhib parameetreid, mis mõjutavad tünni, puidu ja vedeliku vahelist koostoimet. Ja see võimaldab põhimõtteliselt protsessi kontrollida ning saada see nädalate, mitte aastatega pudelitesse. Nii et see peab kindlasti ka kulude vähendamisele palju kaasa aitama, ma kujutan ette. See vähendab ka kulusid. Me pakume põhimõtteliselt sama kvaliteeti, head kvaliteeti. Me võitsime oma kaubamärkidega kuldmedaleid nendele kaubamärkidele, mida me oma klientidele toodame, täpselt sama kvaliteediga. Aga jah, see tõesti lihtsustab ja muudab kulusid ning kogu tootmisprotsessi toimimist. Kas sellega kaasneb ka keskkonna aspekt? Tegelikult jah, põhimõtteliselt saame me destilleerida kõike ja valmistada erinevaid alkohole. Nii et me teeme koostööd oma lõppklientidega, kelleks võivad olla pruulikojad, veinitootjad ja teised tootjad. Ning me saame kasutada nende jäätmeid või standardile mittevastavaid tooteid või muuta nende tootmisviisi. Ja me destilleerime selle uuteks toodeteks ning viime need turule. Põhimõtteliselt kasutamegi selleks nende jäätmeid. Ja inimesed on tead, inimesed võivad olla oma kangete jookide suhtes väga fanaatilised. See on samuti väga kultuuripõhine toode. Kas on ka mingid kriitikat, kui tuua tehnoloogiat nii vanasse protsessi? Jah, kui me toome uusi tehnoloogiaid, et häirida traditsioonilisi tehnoloogiaid või turge, siis alati leidub inimesi, kes vaatavad sellele erinevalt. Kangete jookide valmistamise traditsiooni romantiline osa on endiselt olemas. Me kasutame täpselt samu tehnoloogiaid, täpselt samu tootmisviise, kuid me anname oma klientidele võimaluse tuua uusi maitseid, uusi paindlikke võimalusi, uusi kangeid jooke. Nii et me ühendame põhimõtteliselt need kaks. Ja see on Iisraeli ettevõte. Te asutati siin Iisraelis. Kas ka veel on olemas suur ülemaailmne võimalus? Destilleerimisseadmete jaoks, jah. Nii et kui meid asutati, siis asutati meid siin meie piirituse tehas või baas asub Iisraeli põhjaosas. Aga nüüd esimestel aastatel töötasime me ikka veel siin. Aga nüüd alates eelmisest aastast oleme me hakanud oma ülemaailmset kohalolekut laiendama, alustades USA-st ja seejärel laienedes Aasiasse. Nüüd töötame India ja Jaapaniga ning maailm vajab lihtsalt meie võimet uusi kandeid alkohoolseid jooke toota. Jah, nii et maailm ujutatakse loodetavasti üle uue džinni, viina ja viskiga. Ja Natali Harari, Restilli tegevjuht, suur aitäh teile. Suur tänu. Aitäh.
Nüüd on Wall Street taas rekordtasemel. Dow Jones surgus esmaspäeval kõigi aegade kõrgeimal tasemel, kuna investorid eirasid Lähis-Ida geopoliitilisi pingeid ja suunasid oma raha taas tehnoloogia aktsiatesse, pikendades märkimisväärset tõusu USA turgudel. USA aktsiad tõusid kõikjal, kusjuures Dow Jonesi tööstuskeskmine sulgus esimest korda ajaloos üle 52 000 punkti. Dow tõusis üle 300 punkti, samal ajal kui S&P 500 kerkis ligi 1,2% ja Nasdaq hüppas üle 2%, mida toetas suurte tehnoloogiaaktsiate taastumine pärast hiljutisi kaotusi. Analüütikute sõnul oli osa ostmisest tingitud kvartali lõpu portfellide ümberpaigutamisest, kuid turul on tunda ka uut optimismi. Turgudel on praegu hea energia, väikeettevõtete aktsiad on mõnda aega maha jäänud, kuid ma arvan, et see muutub, kui intressimäärad hakkavad langema ja ma usun, et see juhtub järgmise paari nädala jooksul. Üks aktsia, mis esmaspäevast tõusu vedas, oli Alphabet pärast nädalaid kestnud tugevat müüki. Hoolimata muredest ettevõtte tohutute tehisintellekti kulutuste pärast, tundub, et investorid ostavad aktsiaid tagasi enne tulemuste hooaja algust. Inimesed ostavad praegu Alphabet, Google'i aktsiaid soodsa hinnaga enne järgmist kvartalit, mille tulemused avaldatakse juuli lõpus. Tõusu toetasid ka leevenenud pinged USA ja Iraani vahel, mis rahustasid hirme laiemast piirkondlikust konfliktist. Nüüd pööratakse tähelepanu teise kvartali kasumiaruannetele, kus enamik S&P 500 ettevõtteid avaldab tulemused alates juuli keskpaigast. Investorid jälgivad tähelepanelikult, kas tugevad ettevõtete kasumid suudavad õigustada Wall Streeti rekordilisi hinnatasemeid. Praegu panustab turg sellele, et geopoliitiliste riskide vähenemine, tugevad kasumid ja jätkuv entusiasm tehisintellekti vastu on piisavad, et tõus jätkuks. Nüüd on tehisintellekti ülemvõimu pärast käiv võitlus muutumas riikliku julgeoleku küsimuseks. Pärast seda, kui Trumpi administratsioon algselt blokeeris Anthropicu uusimad tehisintellekti mudelid küberjulgeoleku kaalutlustel, on nad nüüd neid piiranguid leevendamas, lugades piiratud rahvusvahelist kasutuselevõttu, hoides samal ajal oma kõige võimsamaid süsteeme range kontrolli all. Nicole Sedak annab. Järgmine tehisintellekti võitlus ei pruugi olla selles, kes ehitab kõige targema mudeli, vaid selles, kellel tegelikult lubatakse seda kasutada. See ongi praegu käimasolev arutelu Anthropicu ümber pärast seda, kui ettevõte avaldas oma uusima ja kõige võimsama küberjulgeoleku mudeli nimega Mythos. Ja USA valitsus pidi tegelikult sekkuma. Alustame sellest, mis on Mythos. See suudab põhimõtteliselt tarkvara skaneerida, leida haavatavusi ja need enne parandada, kui häkkerid need avastavad ja ära kasutavad. See on suur võit küberkaitsele. Üheks näiteks on see, et Mythos aitas ühel ettevõttel 8 nädalaga skaneerida 1,8 miljardit koodirida. Inimestel ja praegu olemasoleval tehnoloogial võtaks see umbes 8 aastat. See näitab, kui võimas ja kasulik see tehnoloogia võib olla, kui seda õigesti kasutada. Aga just siin võivadki häirekellad tööle hakata. See tähendab, et seda kasutatakse õigesti. Lisaks heatahtlikele kasutajatele on olemas ka pahatahtlikud. Ja kui pahatahtlikud osapooled kasutavad samuti seda tarkvara, saavad nad neid võimalusi ära kasutada ja nõrkused üles leida. Ja just sellepärast sekkus Trumpi administratsioon selle kuu alguses. Nad piirasid välismaiste osapoolte juurdepääsu 2 Anthropicu mudelile, sealhulgas ühele, mis põhineb Mythosel. Anthropic pidi need mudelid tegelikult võrgust maha võtma, sest piirang ei puudutanud ainult välisriikide valitsusi, vaid ka välismaalasi. Ja see hõlmab ka välismaalasi, kes on tegelikult Anthropicu töötajad. Nii et nüüd, mida me hiljuti nägime, Kaubandusministeerium tühistas ühe mudeli puhul selle keelu osaliselt väikese hulga heaks kiidetud Ameerika ettevõtete ja nende välismaiste töötajate jaoks. Nemad saavad nüüd seda ühte mudelit kasutada. Aga tegelikult, mida me siin laiemas plaanis näeme, on see, et USA valitsus ei järgi tehisintellekti puhul enam mitte sekkuvat lähenemist. Võimsad mudelid vajavad valitsuse ülevaatust, eriti kui tegemist on tundlike teemadega nagu küberturvalisus. Ja ei puuduta ainult Anthropicut, vaid ka OpenAI on väidetavalt nõustunud lubama valitsusel kontrollida, millised ettevõtted saavad juurdepääsu nende uusimale mudelile. Nii et Mythos, see on tõesti märk sellest, kui võimsaks need uued tehisintellekti mudelid muutuvad. Aga rääkida uuest tehisintellekti võidujooksust, siis test ei seisne ainult selles, kes suudab ehitada kõige võimsama ja edukama mudeli. Oluline on hoopis see, keda saab tegelikult usaldada nende mudelite kasutamisel tulevikus ning kas ja millal võib valitsus sekkuda.
Aastaid oli nii, et kui kellelgi oli sinu telefoninumber, siis ta leidis sind WhatsAppist üles. Nüüd on see muutumas. Sõnumi rakendus toob kasutusele kasutajanimed, mis võimaldab sellel 3 miljardil kasutajal ühendust võtta ilma, et nad peaksid jagama üht oma kõige isiklikumat teavet. Selle asemel saad valida endale unikaalse kasutajanime nagu Instagramis või Xis ja otsustada, kas inimesed saavad sind leida sinu kasutajanime, mitte telefoninumbri järgi. WhatsApp ütleb, et avaliku kasutajanimede kataloogi ei tule ning kasutajad peavad teadma sinu täpset kasutajanime, enne kui nad saavad sulle sõnumi saata, lisades sellega täiendava privaatsuskihi. Nüüd lubab ettevõtte inimestel juba enne ülemaailmset kasutuselevõttu lähikuudel kasutajanimesid broneerida. Kuid kuna miljonid inimesed hakkavad tõenäoliselt võistlema parimate kasutajanimede nimel võistelda, võib sinu veebipõhise identiteedi hõivamise võidujooks olla alles alanud. Ja valitsused üle kogu maailma karmistavad oma kontrolli tehnoloogia üle, piirates juurdepääsu maailma kõige arenenumatele tehisintellekti mudelitele ning piirates laste aega sotsiaalmeedias. Kasvav regulatsioonide laine muudab seda, kuidas ja kellel on võimalik kasutada digitaalseid tööriistu, mis üha enam meie elu määratlevad. Et sellest rohkem rääkida, on minuga nüüd liitunud I24 uudiste saatejuht. Ei, vabandust, sa ei ole saatejuht, aga sa oled... Ma olen nüüd kaassaatejuht, jah, ma ei pidanud seda ütlema, aga sa oled meie korrespondent. Kas ma võtan su töö üle? Ma olen nagu, hei. Ma võtan kõik endale. Jah, ma astun ise mängust välja. Joe Brown, aitäh, et täna minuga olid. Oli meeldiv. Ütle mulle, millised riigid piiravad praegu laste ligipääsu sotsiaalmeediale ja mida nad täpselt teevad? Räägime siis 3 konkreetsest riigist, 3 omamoodi sarnasest riigist, mis on sotsiaalmeedia keelustamise erinevates etappides. Esiteks on Ameerika Ühendriigid teatanud, et esindajate koda on vastu võtnud seaduseelnõu, mis võimaldab kehtestada rangemaid reegleid sotsiaalmeedia suhtes. Me tegelikult veel ei tea, mis see täpselt on. See on alles algusjärgus ja see peab läbima ka senati, nii et sellel teel on veel palju takistusi. Ühendkuningriigis. Umbes nädal enne oma tagasiastumise väljakuulutamist ütles Keir Starmer, et kavatseb keelata alla 16-aastastel kasutada 10 sotsiaalmeedia platvormi. Nende hulka kuuluvad kõige populaarsemad nagu Facebook, X, YouTube, muud voogedastusteenused, Reddit ja teised, mida peetakse alla 16-aastastele lastele kahjulikku sisu sisaldavateks. Ja siis on veel Austraalia. Austraalia oli esimene riik, kes kehtestas alaealistele sotsiaalmeedia keelu. Ja seni nähtust võib öelda, et see pole läinud plaanipäraselt. Hiljutise uuringu kohaselt pääseb 85% alla 16-aastastest endiselt internetti, hoolimata sellest keelust. 85% sellepärast ja ma mäletan, et rääkisin sinuga sellest tol ajal, see süsteem, mis neil on väga vigane. Praegu on interneti väga raske reguleerida. Gin on pudelist välja lastud, hambapastat on raske tagasi tuubi panna. Selle kohta on nii palju erinevaid analoogiaid, aga kõik tähendavad sama asja. Ja see on tõsiasi, et see on muutunud liiga suureks. Internet on praegu nii suur koloss, et seda on raske laste jaoks reguleerida. Nii et ainus viis seda praegu teha või kõige lihtsam viis on kasutada veebilehtede blokeerijaid, millest on väga lihtne mööda hiilida. Austraalias tehakse seda fototuvastuse kaudu, aga sa võid lihtsalt võtta täiskasvanute pilte ja panna need sinna üles ning siis see kinnitabki sind. Teise võimalusena võid kasutada VPN-e, et oma asukohta varjata. Panna see teise kohta ja seega saad taas nendest piirangutest mööda hiilida. Nii et see vastutus on nüüd pandud tehnoloogiaettevõtete õlgadele. Austraalia valitsus on teatanud, et nad 2-kordistavad trahvi tehnoloogiahiidudele, kes üritavad reeglitest mööda hiilida. Sest kuigi need suured ettevõtted ütlevad, et nad tahavad oma lapsi kaitsta ja hoida, moodustavad lapsed suure osa nende tarbijaskonnast. Ja kui me oleme ausalt öeldes küünilised, siis on see võib-olla nende kõige kergemini mõjutatav rühm. See on kõige vastuvõtlikum grupp. Nad suudavad neile järjest rohkem turundada erinevalt täiskasvanutest. Nii et samal ajal, kui nad üritavad neid sotsiaalmeedia piiranguid teistes riikides, Ühendkuningriigis ja USAs rakendada, siis kui nad järgivad Austraalia meetodit, võivad nad tõenäoliselt mõningate probleemidega kokku puutuda. Aga see on siiski omamoodi märk, et suured tehnoloogiaettevõtted kaotavad avalikkuse toetust. Võib-olla mitte laste seas, sest lapsed tõesti tahavad seal olla, aga täiskasvanute ja seadusandjate seas küll. Ma ei nõustuks sellega tingimata, sest kui vaadata, kui palju täiskasvanud neid sotsiaalmeedia rakendusi kasutavad,
siis see arv kasvab endiselt. Nad on endiselt nendel veebilehtedel ja puutuvad ikka veel kokku kahjuliku sisuga. On olnud ka kordi, kus ma olen siin istunud ja rääkinud teiega inimestest, kes on kasutanud juturoboteid nagu ChatGPT ning see on nende elu hävitanud. See on pannud neid arvama, et nad räägivad teadvusega inimesega ning et nad paluvad tal ülesandeid täita. Eriti sotsiaalmeedia, aga ka internet tervikuna võib olla väga-väga ohtlik koht. See on nagu narkootikum. See on sama sõltuvust tekitav kui narkootikumid ja sellel võivad olla väga negatiivsed kõrvalmõjud. Suurbritannia kuulutas välja alla 16-aastaste kohta käiva seaduse, sest neid oli survestanud pereliikmed, leinavad pered, kelle lapsed olid endalt elu võtnud või keda oli internetis peibutatud ja kes olid nende sotsiaalmeedia rakenduste tõttu surnud. Nii et sellega kogu sotsiaalmeediaga ja selle blokeerimise plaanidega on palju probleeme. Ja kokkuvõttes praeguse seisuga ei paista, et see niipea lahenduse leiaks. Ja eriti veel, kui Keir Starmer võib-olla tagasi astub või ta juba astus tagasi, ta siiski ei tee seda. Ta ei viis seda lõpuni. Ta ei tee seda, ei. Hästi, võib-olla tulevikus. Aga praegu korrespondent Joe Brown, aitäh sulle väga. Ja see on kõik, milleks meil täna aega on. Mina olen teie saatejuht Linn Pahmaier. Liituge meiega järgmisel nädalal täiesti uues End of Nationi osas. Aitäh vaatamast ja ilusat päeva Tel Avivist!